my god. So dwi'm yn mynd i gael gweld chdi am dair wsos arall wan. Aros i'r audio ddechrau, dwi'm yn clywed chdi. O, hang on, dwi'm yn clywed chdi. Ti'n clywed fi? Yndw, wan. Just deud bod fi'm yn mynd i gael gweld chdi am dair wsos. Ie, yeah, gwybod. Shit, de. Gutted. Dwi'n mynd i fethu chdi gymaint. Fi fyd. Um, dwi wedi bod wyntro, de. Ti'n meddwl ella sa ni'n gallu... Hang on, hang on. Mae rhaid fi fynd, sori, na ffonio chdi wedyn iawn. Caru chdi! Ia, fi fyd, ta. Ta. Haia, ti'n oce? Hei! Jyst gwneud yn uh, daily exercise, fel sy'n ffonio. Diwrnod iawn, dydi? Dwi heb wneud yn fi eto, jyst i bod yn potsian yn rar. Ah, braf. Ie, mynd i ofyn beth ti wedi bod yn neud. Trio cadw'n brysur. Be am chdi? Ah, sori, ti gynta. Sori, ti gynta. Nes di? Ah, yna bach o delay, oes? Yna delay. Oes. Mae'n neis gweld chdi. Na chdi. Hei. Ti'n iawn? Fedra i'm stopio meddwl amdana chdi. Hmm. Na fi amdana chdi. Mae hyn yn hollol shit. Swn i'n lyfio bod wrth ochr chdi wan. O ie? Be sa chdi'n neud ta? God. Dwi isio... Tynna luniau fi. O na, dwi'n edrych yn awful. A ti ddim? Anyway, tits chdi dwi eisiau gweld. O, ni ar fin mynd i gysgu. Wel, dwi ar fin. Gyda'i fin. Na'i fin i chdi. Ah, clyfar iawn. Please. Tits yma ti isio? Oh, God. Ti mor gorgeous de. Please gyrra rhywbeth ato fi. Dwi angen rhywbeth i gadw fi fynd tan gadael chdi eto. Dau funud ta iawn. Ti'n edrych mor sexy felly wael. O ia. Pa mor isel ti'n gallu tynnu hwnna? Wel, mae hwnna'n gêm beryg achos dwi di stopio gwisgo bra. Well codi ar gwylod ta. Piss off. Be os dwi eisiau gweld chdi ta? Be, ŵan? Mhm. Alli di roi hwn gyda'r plentyn, please? Maen nhw'n bloody bonkers. Oh, oh, hiya, Carys. Hai Bethan, ti'n iawn? O'n i jyst isio uh, cyngor accountant am y busnes ffyrlo yma. Andy, dyna ti wedi gweud, o'n i'n mynd o catch-up to Carys. Isio ma geth? O, mae'n iawn, diolch. Uh, gweithio lot o nights ar y funud, so dwi'm yn gweld llawer ono fo. Cariad, wi yn meddwl amdano fe pan ni'n clapo bob nos Iau. Gen i chi draw unwaith fydd hyn i gyd drosto. O, sy'n lyfli. Ia, diolch. A dawai chi siarad. Well i fi fynd nôl at y plant cyn i nhw dorri rhywbeth arall. O, diar. Tra, Bethan. Dwi lawr y munud, iawn.